bubagerani muteu awo tak kelai situng sini bubagerani ima ini mekang situng sini bubagerani muteu awo tak kelai situng sini bubagerani ima ini mekang situng Chungo phalai janai ro Nakti lo komoroi thangka Chungo thangai tangai ro Lo pani serai molangka Sini bubagerani muteu Bubagera ayo lothung Bubagera ayo lothung Greta triplen maro nai Greta triplen maro nai Ayo ke coba chole nai Ayo ke coba chole nai Di prasa ayo lothung Di prasa ayo lothung Sini matai no maro nai Sini matai no maro nai Ayo ke coba chole nai Jawani korang kena deh, di perasaan birbani korang kena deh, Tanzani korang kena deh, Jawani korang kena deh. Hambai, sini tako media songna, sing tini Jolia bisi, tetalis korbung ni Jolia bisi, sorbikas para, sing dut campaign kaitong layo, YTF WFT pramat hajat tu namiloge, sini paisok pajak sini tetalis korbung ni no, 2018 ni sini MLA babu sini sar burbum hanti pra sok pajak, tai kebaman leaders rock sini pramat hani warriors rock sok pajak, sing tini dut campaign kailai tongo, sing tai bo kainai, sini tai koyekta para tongko, sing tini salsa jora tai salthai changno sing dut kailai tongnai, tamni ingke sini greta tipralena sing kami sing pidi tongo tai pidna nango, sing sini bubagra jeda gimung, je bubagra ni nahar mung greta tipralen, o greta tipralen no sing joto awai mung khai tongo, abuni bagai joto sini tipra sarok faidi norobo chongno logiri faidi o thanchani mariwo o greta tipralen ni kokpit thaniwo norobo chongno logiri faidi ni joto no ang koijawo tai joto phai manjak phene oro sini warriors rongno bo pai playa hambai tini borok nogni samung humung khibuoi tini sini bubagrani kogno pirnani tai greta tipralen ni kogno pirnani bagai logiri phemani bagai joto ani bukhok songrongno tai sini tipra mothani warriors rongno joto no pai playa hambai maya paro